Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le cake-agi s l'ananas. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, rziɣ ar ɣur-s rebɛa tmellalin ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt, rniɣ-as lkas n sskeṛ. Xedmut-as 200 gram neɣ 150 gram, ça dépend amek i tḥemmlem sskeṛ. Tzemrem ad s-txedmem 150 ar 200 gram n sskeṛ. Entre 150 et 200 grammes de sucre. Dagini ad s-rnuɣ zzit akken i tettwalim. Dagi ad s-xedmeɣ 150 grammes neɣ 150 millilitres n zzit akken i tettwalim. Dagi ad s-ruḥeɣ s leɛqel, s leɛqel, am akken ad tsalim la mayonnaise. Voilà, tesmarim s leɛqel, s leɛqel, i en même temps ad tergwim. Dagi ad wen-id-sekneɣ, mi ara kent-id-fkeɣ, i les recettes-inu qqareɣ-kent-id des fois le gramme, des fois le millilitre. Millilitre et le gramme, c'est kif kif. Dagi ṭṭfeɣ-d kan ad kent-id-seyyiɣ bac ad twalim di la vidéo-agi, dagi ṭṭfeɣ-d kan d aman, juste bac ad kent-id-sekneɣ. Akka i tettwalim dagini, xedmeɣ dagini d le gramme. Ata akka i twalam, dagi ad xedmeɣ, par exemple, ad xedmeɣ 200 grammes n waman, heddreɣ-d ɣef liquide. Voilà, dagi ad d-iniɣ 200 grammes n liquide, ad d-iniɣ n zzit neɣ uyefki neɣ n waman. Hatay dagini ad t-rreɣ millilitre, c'est kif kif. Hatay lkas-nni akken i d-xedmeɣ tout à l'heure s le gramme, atan yeffeɣ-aɣ-id kif kif s le millilitre. Voilà, daymi ma kent-id-iniɣ le liquide, le gramme neɣ le millilitre, c'est la même chose. Hatay fkiɣ-akent-id kan akkagini bac ad twalim s wallen-nwen. Qaseɣ-akent-id kan akka s waman. Mais bien sûr, ur tettarramt ara aman-nni ar ugaṭu-nni. Dagi rniɣ-as 150 millilitres uyefki. Neɣ d le gramme, akken i kent-id-nniɣ. Le millilitre akked le gramme, kif kif. Heddreɣ-d le liquide. Dagi nniɣ-d rniɣ-as 150 millilitres uyefki. Rniɣ-as la vanille, neɣ rnut-as lqareṣ, ayen i wen-iwejden. Hatay dagini ad nɛeddi ad s-nernu lfarina s leɛqel, s leɛqel, akked snat tcekkarin la levure. Ticekkarin-agi la levure ttawint 10 igramen. Alors dagi xedmeɣ-as 20 igramen. Bien sûr, uqbel ad tebdumt la recette-nkent, ilaq ad tceɛlemt i lfuɣ à 170 degrés, ar 170, i wakken ad yeḥmu. Dagini ad kent-id-xedmeɣ lqis-agini, acḥal i yettawi. Yettawi akken à peu près 150 grammes akken i lfarina, akka i twalam. Dagi xedmeɣ-as sin n lkisan. Dagini lfarina, ad s-rnuɣ nnefs n nnefs. Dagi yewwiḍ ara nnefs n lfarina. Hatay akka i twalam, i wakken ad kent-id-iffeɣ swaswa. Après daɣen, ça dépend timellalin-nkent, est-ce que mecṭuḥit, meqqrit. Nekkini yewwi-yi sin n lkisan imeqqranen akked nnefs n nnefs, arbaɛ n lfarina. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ akk akkagini, akka i twalam ur rqiqet la pâte-agini, ur zuret, xaṭer ma zuret déjà ad kent-id-yeffeɣ yeqqur ugaṭu-nkent. Ma xfif mliḥ mliḥ ad d-yali, mi d-iruḥ ad d-yettali, ad icuf ad d-yali, ad d-yali, après ad kent-yexsi. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul akka, xedmeɣ-as le papier cuisson i wakken ur yettenṭaḍ ara lmul-nni. Dagini smareɣ la pâte-nni akka i twalam ar daxel. Hatay mi tesmaremt akk la pâte-nni, ad teṭṭfemt, ad tnexzemt akkenni lmul-nkent akkenni une ou deux fois. Dagi ṭṭfeɣ-d l'ananas, akken i twalam gezmeɣ-t akkenni mnaṣef, serseɣ-t akkenni, akka i twalam i tlemmast. Et ensuite ad yezzer ar daxel. Dagi sewweɣ-t-id ar 170 degrés, à 170 degrés, akken i twalam icuf-d, Allah ibarek, yeffeɣ-d yiwen le cake, nniɣ-d, d axfifan, d aẓidan. Akka i twalam s rebɛa tmellalin yeffeɣ-d ay ack-it. Icuf-d, hatay akka i tettwalim. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay dagini ad teṭṭfemt ciṭuḥ la confiture d'abricot neɣ ciṭuḥ tamemt, juste bac ad ɣ-d-yefk la brillance. Hatay dagi la décoration, xedmut ayen i wen-iwejden deg uxxam, ayen i tḥemmlem. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-dehneɣ akk akkagini akken i twalam s la confiture d'abricot. Après, tzemrem ad s-ternum sufella lluz ifilin, neɣ lkawkaw, neɣ noix de coco, neɣ kul yiwen amek i yebɣa ad t-yeddikuri. Nekkini ad s-xedmeɣ akkagi sufella, juste une tranche akkenni, akka i twalam l'ananas. Hatay, ssarameɣ nniɣ-d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ur ttruḥut ara mbaɛid, ad d-gezmeɣ ad twalim amek i ɣ-d-yeffeɣ ugaṭu-nneɣ.